Герман икомбинациақәа, Герман иласы комбинациа, акы, ҩба, акы, ҩба, хԥа, акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, акы, ҩба, ишеимидо, иара ишиԥсахуа. Ҳазыԥшуп убас еиԥш иҟоу активра ари аиндаҭлараҿгьы, жәаҳәарада, иӷәӷәоу аспортсменцәа еиԥылеит, уи даҽакала ҟалашьа амаӡамызт сара сгәаналаҿы, афинал аҟны еиԥыло иреиӷьӡоу роуп, убри аҟынтәи иреиӷьӡоу аспортсменцәа еиԥылеит. Ҳара ҳаспортсмен абжьааԥны иааирԥшло абри ачҳарагьы аҭышәынтәаларагьы аарԥшны ахықәкы аҟынӡа днаӡап ҳәа агәыӷра ааҳарԥшуеит. 22 шықәса, аспорт мастер Герман Арџьениа, Герман Арџьениа. 91 аҳәынҭқарра алахәуп арҭ ахәмарра дуқәа рҟны ҳара ҳреспублика назлахәу. 13 спорт хкы рыла ицәыраҳгеит ҳаспортсменцәа, ҳа ҳзы краҵанакуеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә дуӡӡа алахәхара, иааҳарԥшуа алҵшәақәагьы даараӡа ишьахәуп, аиаша азыҳәан ҳгәы шьҭнахуеит, ҳгәы шьҭнахуеит, аха ҳазыԥшуп ахьы, ахьы. Дилшод Абдулмуродов, Узбекистан ачемпион, Азиа ачемпион, еиуеиԥшым атурнирқәа рчемпион, даара аԥышәа змоу спортсменуп. Узбекистан абокстә школа даара, даара ибзиоуп, арагьы иаҳбахьеит, насгьы иҳаиҳәахьеит Ираклий Цурцумиа, ҳастудиахь иааиуаз, нас зегь афиналқәа рҿы зегьы акатегориақәа рҿы ма Урыстәылатәи аспортсмен дыҟоуп, ма Узбекистан аспортсмен, ара иахьа дыҟоуп Герман Арџьениа. Храундк хә-минуҭк иаҵанакуа далагоит Герман. Узбектәигьы аспортсмен агәҭа, аринг агәҭа ииҭартә ҳәа далагаӡом. Иалагоит аицлабра, уигьы арымара ибзианы иҟьоит. Герман ахԥатәи араунд аполуфинал аҿы хәыҷык дааԥсазшәа сгәы иабеит, аха уи имчқәа хәыҷык Дреиҷаҳауан, дреиҷаҳауан, иааԥсарагьы ихысхьеит уажәшьҭа, иԥсы шьаны, иара ахаҭа ишақәнаго еиԥш иҽазыҟаҵаны дцәырҵит аринг ахь, убри аҟынтәи араҟа иааԥсара ҳбарҭаӡам. Далагоит Узбекистантәи аспортсмен, инапы шыҵәазу, инапы зехьынџьара ишынаӡогьы ҳбоит. Герман далагоит хәыҷы-хәыҷла икомбинациақәа. Узбекистантәи аспортсмен Абдумуродовгьы иаразнак дыкшоит, контратака ҳасаблагьы аус иуеит, аха ихыгәра ганы ибзианы еимырдоит асрақәа. Хәыҷыкгьы дыццакуеит, дыццакуеит, инапқәа ибзианы аус руеит Абдумуродов. Сгәыӷуеит ҳәа абри иаасҭа иӷәӷәоу димықәшәаӡац ҳәа Герман, избанзар ани нас бой жизни, бой жизни ҳәа дашьҭоуп аспортсмен. Избанзар иара алҵшәа иабзоурахо даараӡа ирацәоуп, ҳа ҳзы ирацәоуп, ахьтәы амедал иҽаԥсеитәуеит ҳаспортсмен ари аиндаҭлараҟны аиааира игар, хымԥада аиааира игоит ҳәа агәыӷра ааҳарԥшуеит. Амала ара иуцәыӡуагьы ыҟоуп, избанзар афинал ахь, афинал аҟынӡа унеизар, уагьы иуцәыӡуа ыҟоуп, уи азыҳәан хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иалагоит аицлабра, уиаҟара атемп макьана иацырҵаӡом, аха нас разведка захьӡу еиҿаԥшуеит, хәыҷык атактика, хәыҷы-хәыҷла атактика нарыгӡоит, уа иҟоуп ма утактика, ма усоперник итактика уазхәыцны контртактика ҟаҵаны ҳәа, ну, иҟоуп акәамаҵамақәа атактика иазкны, уигьы армала десуеит, арма напала еиҳаны. Аҭаҷкәым аимдара иаҿуп. Герман, аспортсменцәа. Комбинациа акы, ҩба. Армала ибзианы инеиуеит, акы, ҩба, хԥа. Иҟоуп иҭаамҭа, ибзианы иҽихьчоит Арџьениа. Актәи раунд макьана изуҭаша ҳәа аӡәгьы даҟаӡам. Ԥхьаҟа, ԥхьаҟа шәца ҳәа рыбжьы гоит адгылаҩцәа, урҭгьы жәаҳәарада ргәы шьҭырхуеит аспортсменцәа. Разведка, разведка ыҟоуп ари араунд аҿы, избанзар уиаҟара рымчқәа иарҭаӡом актәи араунд, хәыҷы-хәыҷла еиҿаԥшуа, еимырдо асрақәа, рҭаҷкәымқәа рҟьоит, аха макьана разведка иалымгаӡац. Арџьениа ибзиан ихигеит ари атака, ҽазныкгьы! Аҩбатәи! Актәи араунд хыркәшоуп, лаша иазгәасҭар сҭахуп, иацтәи аицлабраҟны Узбекистантәи аспортсмен еиҳа активла ихы ааирԥшуан, макьана жәаҳәарада имчқәа дреиҷаҳауеит, усҟак усҟак ицәыригаӡом, аха актәи раундуп, актәи раундуп, избанзар еиҭа иаҵшьны исҳәоит, иуцәыӡша иҟоу, иуцәыӡша Хымԥада, ирацәоуп, ирацәоуп. Ирацәоуп, избанзар финал аҟынӡа унеизар, уаагьы. Макьаназы иаадырԥшуа атактика усоуп сара ишызбо, дилетантк иаҳасабала, жәаҳәарада, ртемп рмаҷны, аха иаҳа ахаҭабзиара иацклаԥшноуп рхы шымҩаԥырго. Абар, азыҟаҵаҩцәагьы рабжьгарақәа, макьана усҟак аемоциақәа рыҵаӡам. Иацы иаҳгәалашәоит Узбекистантәи аспортсмен иазыҟаҵаҩ иааирԥшуаз аемоциақәа, иугәалашәома? Исгәалашәоит, исгәалашәоит, аҩбатәи араунд иалагоит, макьана нас актәи номер иҳасаб ала аус ируеит Узбекистантәи аспортсмен Герман, аха дыԥшуп, дыԥшуп, дилшоит хәыҷык, ииҭоит Герман алшара инапқәа аус руртә еиԥш, нас хәыҷы-хәыҷла араунд агәҭахьы ианнеиуа, хәыҷы-хәыҷла атемп иациҵоит. Уигьы краҵанакуеит, избанзар даргьы иахәаԥшызар ҟалап Герман еицлабра, хәыҷыкгьы аҵыхәтәаны хәыҷык дааԥсазар ргәы иабазшәа иҳаздырӡом. Макьана даахоит Герман! Армала! Акы, ҩба! Ибзиоуп, ибзиоуп, аицлабра, анервгьы амоуп. Амала иааигәоуп, иааигәоуп, арӷьала, арӷьала днаӡоит. Ԥхьаҟа, Герман, ԥхьаҟа ҳуқәгәыӷуеит даара, ари аицлабра. Ҽазныкгьы даахеит, даара краҵанакуеит ҳара ҳзыҳәан. Абдумуродов, Арџьениа, еимырдоит, еимырдоит аҭаҷкәым асра, аҭаҷкәым ҟьара. Арџьениа, Арџьениа хәыҷык инапқәа лаҟәызшәа зны-зынла сгәы иабоит. Ибзиан, ибзиан инаигӡоит, инапқәа ҵәызуп, инапқәа ҵәызуп, зехьынџьара инаӡозшәа иҟоуп аринг аҿы. Арӷьатәи ибзиан аус ауеит. Даара ԥышәа змоу спортсменуп. Хымԥада, хымԥада, уи рымчқәагьы убаратәы иҟоуп. Шеиҟароу убаратәуп. Аҩбатәи араунд агәҭахьы инеит, минуҭки бжаки ыҟоуп, макьана ирымоуп аспортсменцәа. Аус ируеит, аус ируеит, нас хәыҷык ианиҽааиртла, Абдумуродов иаргьы итака наигӡоит. Хәыҷык, Аԥснытәи азыҟаҵаҩ Давид Аҩӡба ибжьгьы ҳаҳауеит, аус ула, аус ула, унапқәа ҟьала ҳәа. Уажәы, ҽазныкгьы уажәы. Даахоит Абдумуродов. Ишьапқәагьы аус руеит. Арџьениа аринг агәҭа иара итәуп. Аус иуеит ишьапқәагьы, инапқәагьы, аха аарӷьатәи зны-зынла ибжьаижьуеит. Диаахеит, ибзиан, ибзиаҵәҟьаны еимырдоит. 50 секунд нхеит аҩбатәи араунд ахыркәшара аҟынӡа. Арџьениа! Ҽазныкгьы даахоит, еимырдоит, аха убыс еимырдоит. Ирылшозеи, ирылшозеи? Арӷьатәи иоуит Абдумуродов. Даахоит ҽазныкгьы, аха инапқәа наӡоит, инапқәа наӡоит. Герман атака наигӡоит, икомбинациа игәалаиршәеит. 25 секунд нҵәеит, иҟоуп аҩбатәи араунд аҿы. Герман агәҭа, аринг агәҭа игеит. Абыржә итактика дазыманшәалахеит Герман! Комбинациа бзиа наигӡеит, Герман игәалаиршәеит, ихы, ихаҭа игәалаиршәеит. Илшо, илшо! Иулуршароуп. Аҩбатәи араундгьы хыркәшоуп, Лаша, угәаанагарала аԥыжәара еиҳа измадаз ари араунд аҟны? Исызҳәом, сара усазҵаар, есымша Аԥсны аспортсмен аԥыжәара имоуп ҳәа уасҳәоит, аха ара Абдумуродовгьы даара, даара ԥышәа змоу спортсменуп, иаргьы. Абжьгарақәа Давид Аҩӡба иҟынтәи, иара игәаҵәа иарбаны икшаша уара уоуп, иара иакәӡам ҳәа. Исҳәазгьы уажәы иҳәоит Герман изыҟаҵаҩ, акы, ҩба, хԥа аноуижь, нас иаразнак унаскьала, избанзар, хынтә уанисуа, иҭаҷкәым иаразнак икьоит, убри аус, унапқәа аус руны хәыҷык ашьҭахьҟа уеиха ҳәа иаиҳәоит, избанзар, духьӡоит, инапқәа ҵәызуп, инапқәа наӡоит. Ахԥатәи араунд, атемп иациҵароуп Герман. Макьана, макьана аиааира ҳазҭоша аӡәгьы дыҟаӡам. Ҳалагоит ахԥатәи араунд, ахьытә медал азыҳәан Герман Арџьениа даԥсахароуп, ахьтә медал, афинал, афинал 60, акатегориа 60 кьыла, БРИКС ахәмаррақәа 2024, Арџьениа далагоит активла. Иоуп, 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 иҭаамҭа Герман! Инаигӡоит икомбинациа, акы, ҩба! Ибзиан иҽихьчеит, акы, ҩба, акы, ҩба! Аха Абдулмуродовгьы зны-зынла ибжьы аижьуеит. Далагеит, далагеит Герман, макьана ашьҭахь цашьа имаӡам. Ҽазныкгьы! Даахоит Герман. Еимырдоит, еимырдоит аҭаҷкәымҟьара. Хәыҷык дааԥсазшәагьы сгәы иабеит, ҽазныкгьы даахеит Герман! Уеиха! Ари аицлабра иаӡбо рацәоуп, убри аҟынтәи аҵыхәтәантәи имчқәа зегьы еизганы Герман иааирԥшыроуп алҵшәа. Иоуп, имоуп еиҭа аамҭа, имоуп, атемп ахьациҵашагьы имоуп. Амчқәагьы хәыҷык изынхазаргьы ҟалап Герман, избанзар ари аҵыхәтәантәи афинал аицлабра ахьтә медал азыҳәан. Герман агәҭа, есымша, есымша дижәлоит Герман, есымша иара иоуп актәи номер зку, ҽазныкгьы акомбинациа наигӡоит Герман. Ахьтәы медал, ахьтәы медал. Иҽихьчеит ҽазныкгьы. Дыҩуеит, дыҩуеит. Ҽазныкгьы Герман армала, армала дихьӡеит. Герман ҽазнык! Иоуп, иоуп! Имоуп амчқәа Герман! Арџьениа аринг аҿы, афинал аҿы ахьтә медал азыҳәан. Ҽазнык! Иоуп, минуҭк иреиҳаны имоуп Арџьениа! Атемп наигӡоит, ахԥатәи араунд иара итәуп! Иоуп, иоуп, Герман! Аугалаҿ, аугалаҿ дҭаикит Герман. 44 секунд нхеит, ахыркәшара аҟынӡа инхаз зынӡа маҷуп. Ахьтәы медал, ахьтәы медал ҳазыԥшуп ҳазегьы. Хәыҷык, хәыҷык имчқәа каԥсо далагеит Герман, аха 40 секундк имоуп еиҭа. Абдумуродовгьы итемп наигӡоит, иациҵоит хәыҷы-хәыҷла, аха Герман инапқәа амч шрылоугьы идыруеит, уиаҟара, уиаҟара аԥхьа дызцаӡом, иаразнак аԥхьа дцаны ашьҭахь днеиуеит, ихьӡоит Герман! Ҽазнык! Иоуп, иоуп амчқәа! Аферым, Герман! Аус уа, 15 секунд аанхеит, Герман ахьтә медал иааигәахеит! Еимырдоит, еимырдоит аҭаҷкәымҟьара! Иоуп! Ҽазныкгьы диаахеит! Ҽазныкгьы! Иоуп, иоуп, еиҭа! Ихыркәшоуп, ихыркәшоуп ари аицлабра, аха макьаназ, макьаназ алҵшәақәа рыӡбахә хымԥада иҳазҳәаӡом, аӡбаҩцәа ҳарзыԥшуп. Ҽазныкгьы иргәалаҳаршәап ишыҟоу аӡбаҩцәа, ихадоу аӡбаҩ аӡәы, иара убасгьы аринг акәша-мыкәша хәҩык аӡбаҩцәа шыҟоу. Даараӡа агәеибафара, анерв зцу хәмарран, аха аиаша азыҳәан иџьбаран, дыџьбаран иҳацлабуазгьы, ҳара ҳаҷкәынгьы ихы бзиаӡаны иааирԥшит. Иоҟо, иоҟо шыҟоу ҳарҳәоит уажәы. Ҳазыԥшуп, ҳазыԥшуп. Аԥсны, Аԥсны. В финальном поединке весовой категории до 60 килограммов единогласным решением победу одержал боксёр красного угла. Да! Хорош! Аиааира! Ахьтәы медал, ахьтәы медал! Ахьтәы медал даԥсахит Герман Арџьениа! Герман Арџьениа актәи аҭыԥ ааникылоит, ахьтә медал ҳзааигоит! Идаҳныҳәалоит Герман иазыҟаҵаҩцәа, ирыдаҳныҳәалоит уажәтәи аминуҭқәа рзы иахәаԥшуа зегьы ари аицлабра, агәышьҭыхга, агәырӷьара ҳаззыԥшыз. Аԥсуа бираҟ ахашәыршәыруеит, иара убасгьы ҳгимн абжьы гоит БРИКС ахәмарра дуқәа рҟны. Гәахәароуп, гәахәароуп, Лаша, иудысныҳәалоит. Иҭабуп, Лана, ишәыдысныҳәалоит зегьы Герман идгылаз. Аферым! Актәи аицлабра аамышьҭахь абри даҳгәаԥхоит ҳәа, абри ҭынчуп, абри аԥсихологиатә ган алагьы деиқәшәоуп. Герман, аферым, ахаҵа, ахаҵа, Аԥсны ахьӡ ҭызгаз, актәи аҭыԥ аанызкылаз, Арџьениа Герман. Ҳхәы-ҳжьы еиланаргылеит, аиаша азыҳәан, ари аиндаҭлара даараӡа иҭышәынтәалоу аспортсмен, ҳаԥхьаҟагьы алҵшәа бзиақәа ааирԥшуеит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Иҭабуп, иҭабуп, Герман, арҭ аемоциақәа рзыҳәан. Иҭабуп, уажәы ҽазныкгьы ҳаиасуеит астудиахь, Алхас, ажәа умоуп.